Uba adil bat nurum MLA kanot Shillong constituency ulong bangan nom pendam bat ngam dei briu bangit bit dan yes man ban syu ko ngu bet kat baki ong hereng adei uba ko ngu tang ha uba najrong uba adil bat ulapan pauru syaki pai ba halor ka jingbom ya snguthu bat ka parti VPP kabala sospon yu hadu laisnap da ka bau ong banga krem le bakla bat ladanga le bakla ngakloi ban dem ki ko siu ban pan map here kita kinu yalam kimnut ban khot yu namar kam dei ke jing bakla jungbu kumta menta ngala kluj ngala laj bat om don syu ki bakhang penyelap na kabenta kabaha kamiat upai ba kajelah ya kene uba adel bat pen pau menta kesni ha kajialang persya basyon adhar bala penlong da kaseng AIM Hajan Civil Hospital Shillong uba arit adel bat ul ongru ba nganom pendam bat ngamde wiesman kita ki ba ong ijaj benreu dei kinong lilam voice of the people Nakam le bakla ngada ban pentau akmat ka media barang le bakla ngakloi ban dem ki ko siu ngakloi ban pan ma rekim nut ban khot ki dot ke jik thmu chalende naman ngadi upriu bakren ki kwa nang ko ngo ki kwa yes man pat ba nganum pendem hangno ru namar ka nongrim nganum syar banyalam bakla hakerteng jok a voice of the people hakerteng jok clean politics hakerteng jok ta kaban waibau ya ka favoritism nepotism ani hakerteng jong ban penkut noi ka high level attitude baro south liki penkai di bertakadau ngayeng man hakanong rin namar ngam de yes man nga ka ditang yu play ba ko banong tani ko pu tang ni ko ki jengmut lada kini politician lada kini ki bakam i jaj benrio lada kini ki bakam kini ginong yalam kumong iba Churchill secretary bakim de ginong yalam kini ginong lilam kemde ki leaders kide ki dealers kemde ginong tawan kini ginong tau pisa dia persutu sai butang ni kecikli lada piong bo adhar ulong mandotri ulong madongkam ulong bakongsan bari ban lebek dipini ban ong ke dingpor bagi bamdon adhar kemle ban yo thabut pek ban yo nong makibiang manta ban yo nong mapigi pai ba ki pen salang peni ka bor ki tiar to pai ba wanom le kai ko sarkar jela wanom le kai ko sarkar India ya ka bor jong upai pa pai ba ki sange perkhat nawakat banang keren dan kembang tenrei kuma mangangangit tongit langsi o magaktian ngengit akakam actions speak more louder than words kakam kakren kam jam bani kaktian makot ngawe di kiramba kulai sibo di kiramba beranang ni manang khot su kiwe de balai tak kilong kebe hakakia kasun hakayap kayem hakapang kastom hakajile thepur ubar ki khor ya bankit tang kilong kebe shei kiramba sosi paiba bani ke jela ke jongi ngibun tak ki serang ngimdon kirangba sosi hendrei kirangba baru nang ni kidei kirangba ngai ka buro mipi ngai scam bakawe ipat ke jingalang dara dokam ban khot ngarong lai luit bentam non pate su ngarong lai luit ngan keren lai luit ngan perkhat lai luit ban ngan yaki lai luit ban ngan tawaru lai luit lara kan ban yat la kan udu ko benta ngan yat na ko benta ban em pi pai ba ban em ka lawe jong ki long dien bat ki pateng ki ban wan menta la pet tu baklai ngah na bangan rung BJP ngago adu kasgi ko bakhadu jong jingring mensi bakhadu jonga nganom bakla na kanong rim barswa bangan bakla kanong rim ngan ino yaki ki baro kata kadi umade ban kular men bagong man rung BJP tingi por ngaong ken suar pulai bala ka BJP ka kulo ban pentrai kam umlay ban kular ban pentrai kam no ngan rung ngan rem collection compare layo pa di ki issue denam dei warsa ilam bakla kibun kini ki social media menta ki bailam bakla ban pen tho bria ban pen sotu bakla ban pen atatin ya uba atel bot nongrum rengong pi tani koi pai ba bi baron hang ni por ban kham tam ki pai ba jok constituency jonga ka 19 jaw constituency MDC ban shwa ka 17 north long constituency menta tangani koi ka kular
nganum le ke kabangan dua no ya kejing iit ke jong pi kabangan dua no ya kejing shania ke jong pi nambar kejing iit bar kejing shania ngam syam layo tanampo artli konstituensi ngalayo nak barok kawai karekasi jantia nambar kadau ngakular repita ni kawai lara biru pipat ya kejing kular nginyelong lang rikat kikam kikti lara fem tray ma pi kesa tray kikon adien Henry lada ka hok ngidu do benta da kay pat ginay sa kalaway jong kilong tien pat ki pateng ki banang ka ipay ba anong siyem sibon ko